Haino lamsogo norokno Kokborok Hindi Tech and Entertainment YouTube channel o. Guys, tini norokno phunuknai jeta My Aadhaar twi bobo hai khe chwng Aadhaar card no download khlainai. Hinkhe My Aadhaar twi bo download khlai mano, hinkhe tei kaisa hinkhe Chrome browser o thangwi bo Aadhaar card no download khlai mano. Hinkhe Chrome browser o hinkhe uidaigovernment.com hinwi norok swidi, koba government.in. Hinkhe aboni yagulo hinkhe yang twi norok nugwi mankha na jeta Aadhaar update service rok hinwi norok nukha na, My Aadhaar rok hinwi norok nukha na, check Aadhaar status rok hinwi norok nukha na. Hinkhe UIDAI a jaga thangya kwnwi English select khaiya kwnwi o jaga three dot o thangdi, hinkhe My Aadhaar o thangdi. My Aadhaar o thangmani yagulo hinkhe o jaga o download hinwi norok nugwi nukha na, hinkhe download o thangya kwnwi Aadhaar card nwng download khlai mano. Hinkhe yang twi a option riya. Hinkhe chwng plus chwng tamo khainai, o jaga thangwi chwng jodi thik khaina thangkha hinkhe oro o update Aadhaar oro chwng thanai. Thangmani yagulo hinkhe guys o jaga o update address in your Aadhaar hinwi. Hinkhe chwng tongmungno chwng chini Aadhaar no chwng address update khaina hinkhe o jaga thangwi nai ma khainai update demographic data and check status thangwi. Hinkhe guys norok o jaga phaikha hinkhe no o jaga update, document update norok nukwi mankha na o jaga this service is free of cost till pura free tabuk Aadhaar ni jeta address change khaina bagwi 14 tarik 3 mas 2024 jora offer tongnai hinwi sao. Hinkhe guys o jaga Aadhaar nwng abo hai khe nwng update khai mano, oro click to submit khlaiwi. Hinkhe o jaga nini Aadhaar number swinai, o jaga captcha code swinai. Send OTP khlaikha hinkhe kaino nini register mobile number o thangnai. Hinkhe abo khaina bagwi hinkhe tamo khaina nangnai, nini Aadhaar bai mobile number link tongna nango do, wngya khe khaimaya. Hinkhe o jaga download Aadhaar thangya kwnwi chwng chini Aadhaar card no chwng download khlai mano. Jemon o jaga chini jeta Aadhaar number no o jaga ang box sin rinai. Hinkhe aboni yagulo captcha code o jaga ri rinai. Hinkhe o jaga paikha hinkhe send OTP chwng send khe rinai. Hinkhe guys naidi OTP thangkha. Hinkhe OTP phaikha, ang o jaga OTP fill khe sinai. Guys, o jaga kaisa twist tongo naidi. O jaga norok do you want a mask Aadhaar norok nukha na. Obo hwnkha khe Aadhaar last ni four digit simi nukjaknai. Hinkhe guys naidi, yang tei amo bo download khlai mano do. Hinkhe chwng download khlaina swkang o jaga click khaikha hinkhe o last ni four digit simi nukjaknai tei bad baki hinkhe Aadhaar number nukjaglak. Eko obo Aadhaar download khlaina belai kheno important, tamni hinkhe chwng kunu baire rogo chwng beraina thangkha, chwng hotel rok phano chwng tongna kwlaikha hinkhe chwng aro malikno chini Aadhaar card joma ma rio. Hinkhe borok chini Aadhaar no chwng mane hack khaimaya na twi ba je kunu borokno nwng Aadhaar card no full ta phunukdi hinkha khe nini ekta nini life o ba nini thani o abo chaya wngwi mano, problem phai mano. Hinkhe aboni bagwi hinkhe do you want mask no riya kwnwi o jaga verified and download o rikha hinkhe no Aadhaar card download wngwi thanai. Jemon ang no ang phunukgwn tabuk o jaga download khlaiwi. Download khlaikha hinkha khe no o jaga congratulation hinwi norok nukwi mankha na. Eko o jaga nini Aadhaar card no phiyoknani bagwi ba Aadhaar card no open khaina bagwi o jaga o norok nugwi mankha na. O jaga Anish Kumar hinkha khe o jaga Anish simi bumung swiwi yango 1989 swidi hinwi sao. Hinkhe tabuk jemon ani bumung to Sibakor hinkhe tabuk ani bumung no ang tongmung no o jaga o chwng khulukna hinkha khe bumung khe khulukna naidi o jaga. Ang nono phunukgano. Hinkhe o jaga ani bumung Sibakor hinkhe SHIB rinai last ni 1900 jeta ani year tongnai abono ang ri rinai. Eko omo hai khe Aadhaar nok nugwi mankha na o jaga four digit simi last nukjago. Obo hai. Hinkhe obo hai khaina bagwi hinkhe Aadhaar card bai mobile number link tongna nango do. Obo hai Aadhaar download khlaina hinkha khe. Hinkhe tabuk My Aadhaar twi thangwi nokno phunukgano a apps twi tei kaisa hinkha khe Aadhaar full bobo hai khe chwng download khlainai. Hinkhe guys aboni bagwi hinkhe nwng tamo khainai Play Store ba App Store thangya kwnwi My Aadhaar hinwi search khlai di o jaga o. Hinkhe o jaga ani already ang download khlaijak, hinkhe ang omono open khainai. Hinkhe o jaga norok nugwi mankha na download Aadhaar hinwi, hinkhe download Aadhaar thangya kwnwi oro regular Aadhaar o click khaidi, hinkhe mask ni bagwi hinkhe mask tongo hi, hinkhe ang nokno regular phunuknai, Hajing to nokno mask ni phunukha, hwnkhe o jaga nini I have Aadhaar number, I have virtual ID number, I have enrollment ID number. Nini thani tamo number tong? Aadhaar number na virtual ID number na enrollment ID number? Je kwtal rok hwnkhe enrollment ID ridi, hwnkhe je Aadhaar card agino tongo, borok hwnkhe Aadhaar number no fill ma khainai. Hwnkhe o jaga Aadhaar number type khe ridi, hwnkhe naidi, type khe riwi akono mo captcha code no fill khaidi. Hwnkhe amoni yagulo send OTP khaidi. Hwnkhe nani register mobile number jeta Aadhaar card bai link a mobile number OTP phainai. Hwnkhe a OTP phaikha, phaimani a ang bono o jaga swinai. Hwnkhe no verified khaidi. Verified khaimani logi logi no naidi chini Aadhaar card download wngwi thangnai. Hwnkhe same same no obono khulukna bagwi jeta puila swkangni jeta bumung okhor chaita ma rwnai, hwnkhe tei angni date of birth ni jeta year no chaita ma rwnai. Hwnkhe aboni yagulo hwnkhe ang o jaga o ani bumung no swi rinai, hwnkhe yang last ni jeta date of birth no swi rinai. Hwnkhe guys, obo hwnkhe full Aadhaar, jeta omo khai mask sara, hwnkhe abo khai saching nokno phunukma khe mask gwnang. Hwnkhe guys, kaisa Aadhaar ni kaisa update, kaisa norok nugwi mankha o jaga box o, obo hai khe swijak tabukni Aadhaar rok wngkha khai. Aboni bagwi Aadhaar card no norok download khlaiwi nahai paidi, print out khlai nadi, tamoni hwnkhe tabukni Aadhaar hwnkhe omo hai oro swijak tongo Bangla bai, Aadhaar porichoyer proman nagorikotto ba jonmotithir noi. Eti sudhumatro jachaikoroner online promanikoron ba QR code offline XML scanning songe byabohrito kora uchit hinwi sao. Hwnkhe Aadhaar is proof of identity, not of citizenship or date of birth hinwi sao. Aadhaar card kaisa identity se, abo kunu citizenship ya hinwi o jaga sao. Hwnkhe obo kaisa jeta identity se hinwi sao o jaga o. Hwnkhe guys, norok saimankha na je Aadhaar card no bomo hai khe download khlainai tei bomo hai khe Aadhaar no update khainai. Hwnkhe guys, norok o video no tongmungno chajagwi tongkha like khlaina ta pokdi, tei norok o video no nai bwswk simung mankha norok comment box o thangwi comment khlai sadi. Tei norok Kokborok Hindi Tech and Entertainment YouTube channel no subscribe khlainai wngkha subscribe khlainai di. Hwnkhe haino hai norok next video malai phinai o hai video twi, jotono no hambai, bye.